Oke guys, sebelum kalian tonton video ini ada baiknya untuk klik tombol subscribe dan klik tombol lonceng notification-nya. Karena satu subscribe dari Anda itu membuat saya senang sekali agar untuk upload setiap hari. Oke guys. Jadi malah gue nggak bayar bro, naik bus nggak bayar, anjir. Halo guys, kembali lagi di Kabar Anyar. Kali ini kita mau memberikan kisah horor seorang pemuda yang menaiki sebuah bus Bekasi Bandung. Namun, semua penumpang lainnya tidak kasat mata. Kejadian itu dibagikan oleh pria dengan akun @hebesto dalam bentuk foto dan video lewat Instagram Story. Kejadian itu berlangsung pada hari Jumat 21 Juni 2019 lalu. Namun, seorang warganet Twitter bernama @rahmaheru sempat mengambil screenshot foto dan video milik Instagram Story @hebesto. Kejadian itu dimulai saat dia naik bus Bekasi Bandung. Kejanggalan terasa saat bus mulai berjalan. Ia menulis di Instagram Story, "Sekarang gue lagi naik bus dari Bekasi ke Bandung sendirian. Tapi kok penumpangnya pada pucat dan pada nggak gerak-gerak. Merinding gini." Kejanggalan sempat dirasakan karena tidak ada penumpang yang turun sejak ia naik bus tersebut. Ia juga menjelaskan kalau perjalanan naik bus Bekasi Bandung itu berlangsung cukup lama karena ia tak kunjung sampai. Ketika bus sampai di Purwakarta, hal aneh mulai terjadi. Itu karena ekspresi para penumpang mulai berbeda. Gue ngeliat kok orang-orang pas lampu bus dinyalain pada tegang dan pucat. Busnya benar-benar tegak, tapi mukanya pucat, tulisnya. Kejadian juga semakin aneh ketika lampu bus jadi kerap mati menyala berulang-ulang. Dan saat berada di kilometer 90, ia mulai mencium bau anyir. Semakin menakutkan saat orang di sampingnya ditanya, ternyata tidak menyaut pertanyaan. Alhasil, di kamera tidak tampak apa-apa. Dia pun menulis, "Asli, di kamera nggak nampak orang-orangnya. Padahal seberang gua ada orang nih." Tulis @hebesto pada unggahan video Instagram Story. Saat hendak turun, @hebesto pun menceritakan kalau kernet bus yang ia tumpangi menolak uang yang ia berikan. Malah, ia disuruh untuk segera turun. Pas dikasih duit gak mau, disuruh cepat turun. Bekasi Bandung gue gratisan, ini harus seneng apa gimana ya? Dijelaskan juga, kalau setibanya di terminal, tidak ada penumpang lainnya yang turun selain dirinya. Jadi malah gue nggak bayar bro, naik bus nggak bayar, anjir. Dan itulah kisah pemuda yang menaiki sebuah bus hantu Bekasi Bandung. Sekian dari Kabar Anyar. Sampai jumpa di next video. Bye. Warahmatullahi wabarakatuh. Makasih buat Bang Radit dan tim ya. Mohon maaf nggak bisa ada di tengah-tengah kalian dan memenuhi undangan kalian atas amanah istri. Jadi gue titipin rekaman ini ke Bang Radit dan tim sebagai pesan pribadi aja untuk kawan-kawan semua yang lagi dengerin atau lagi nonton channelnya Bang Radit. Beberapa waktu lalu, seperti yang lo semua tahu, gue Hebosto, ya, lo bisa panggil gue Hebi, ngalamin hal yang sangat gue bisa bilang anomali banget. Jadi seluruh cerita lengkapnya udah gue tulis di blog pribadi, tadinya di story, terus gue pindahin semua ke blog. Dan gak gue hapus, karena gue harap itu bisa dijadikan referensi pengalaman lo aja gitu, tanpa harus dipercaya 100%. Tanpa ada paksaan harus lo percaya 100%, enggak. Karena sampai detik ini gue yakin gak akan semua orang bisa percaya 100% sama apa yang gue
kisah nyata gue itu, termasuk gue yang dulu sebelum kejadian ini ada. Jadi gue menceritakan kisah nyata ini dengan kondisi sangat-sangat sadar dan paham sama konsekuensi yang akan gue tanggung. Kayak rasa nggak percaya, disangka halu, bahkan yang tadinya udah tahu gue mungkin bisa ilfeel denger cerita gue gitu. Dan tapi gue tetap cerita karena gue harap ini semua bisa jadi, semuanya bisa jadi pembelajaran gitu, supaya ingat buat baca doa saat sebelum berangkat. Hal-hal goib seperti itu emang ada gitu ya, dan gak etis kita buat ngerendahin orang yang punya kemampuan khusus seperti indigo atau indra keenam. Dan ya mungkin orang-orang yang ngalamin paranormal experience kayak gue gitu, itu tujuan awalnya itu. Ternyata ini semua terjadi di luar perkiraan gue dan keluarga. Malah banyak beberapa yang nge-DM gue bilang kalau gue pansos, panjat sosial, ngatain istri gue tolol karena dapat suami halu kayak gue. Ada juga yang sampai bener-bener sulit gue terima dan nyakitin banget hati gue adalah pas nyumpahin anak dan istri gue ketempelan seumur hidup itu. Karena gue ngebohong menurut mereka. Ngatain keluarga sampah lah, halu segala macam itu gue terima di email, di komen-komen OA, official account yang nge-share berita gue, dan sama di akun DM Instagram gue sendiri. Dan istri gue beberapa kali sempat ngerasa gak nyaman banget karena hati dia bener-bener gak siap untuk nerima, tanda kutip ya, cyberbullying kayak gitu dari beberapa orang ini. Sampai detik ini udah banyak banget yang nge-DM lah, yang bener-bener gak pantas banget untuk gue ceritain. Dan gue gak mau gak mau lebih lanjut lagi tentang itu gitu, karena buat istri gue abis ngecek HP gitu, dia ngerasa gak nyaman banget kayak gitu. Gue pribadi sih sebenarnya ikhlas, ridho gitu. Orang yang mau ngomong apa tentang gue terima. Cuma yang gak bisa gue ikhlas adalah pas istri dan anak gue yang masih bayi ini kok jadi sumpah serapah orang-orang. Gue sebagai suami cuma pengen bilang, kalau lo sebel, kesel, benci sama gue, ngatain gue pembohong, ngatain gue orang yang nyebarin hoax segala macem, gak apa-apa. Lo katain ke gue gitu, jangan ngatain anak istri gue, jangan bawa-bawa anak istri gue. Karena sebelum lo ngatain gue, insya Allah udah gue maafin, gue terima. Karena ini bagian dari konsekuensi gue juga cerita gitu di blog. Tapi jangan ke istri sama anak gue lah intinya. Gue gak sampai hati banget, bener-bener gak sampai hati banget. Hati gue tuh gak kuat gitu. Lu ngata-ngatain gue segala macem gue kuat, tapi kalau udah nyangkut anak istri gue, bener-bener gue gak sampai hati. Emang gue gak ngelarang lu buat nge-share cerita-cerita gue gitu, gue gak sama sekali gak ngelarang kok. Bahkan di story gue juga gue bilang bukan permasalahan viral atau enggak, tapi setelah ini gue akan ngalamin apa gitu, dan kalau misalkan begini tuh gue harus ketemu siapa gitu kan. Sampai detik ini alhamdulillah kayak gatal-gatal gue, terus pegel-pegel gue tuh udah hilang, alhamdulillah udah hilang. Dan karena gue masih mikir kalau misalkan ini pengalaman gue bisa jadi pelajaran buat lo semua, bukan mau pansos atau apa gitu, murni gue mau nge-share manfaat aja kayak gue biasa nulis di blog. Kalau lo ngeliat blog gue tuh di Medium, itu bener-bener gue sharing, nggak ada ketentuan endorse apa nggak ada, bener-bener gue sharing aja kok, tiba-tiba jadi viral gini gitu. Gue nggak menyangkanya kok sampai seheboh ini orang Indonesia perihal hal goib, kok sampai segininya. Giliran ngebahas tentang pendidikan segala macem nggak ada rame-ramenya gitu kan. Terus di VN ini gue juga mau bilang kalau kita nih di Indonesia hidup dalam keberagaman. Salah satunya tuh keberagaman kemampuan. Dulu sebelum kejadian ini gue tuh orang yang skeptis banget dan gak percaya sama orang-orang indigo, indra keenam, dan orang-orang yang ngalamin paranormal experience tuh gue bisa bilang dalam hati gue tuh gue ngeremehin banget lah gitu. Kayak apa sih lu halu banget kayak gitu. Ternyata qadarullah gue ngalamin sendiri. Dan gue bisa bilang ini kalau kata orang tua gue ya gue kualat lah, bisa dibilang gitu. Jadi gue harap ini bisa jadi pembelajaran lu semua supaya lebih bijak lagi nangkep satu informasi, karena logika orang lain mungkin gak cocok sama logika lu gitu. Kan lu gak ngerasain apa yang mereka rasain, bener kan? Kayak lu sekarang gak ngerasain apa yang gue ngerasain gitu. Terakhir, jangan sampai lu semua terjerumus ke hal-hal yang syirik, karena itu salah satu dosa yang paling sulit diampuni. Saran gue, anggaplah hal-hal anomali kayak gini yang gue alamin kayak gini sebagai referensi hidup lo aja, pengetahuan aja. Gak mesti diperdebatin banget, itu enggak. Karena ya apa ya, kalau gue bisa bilang juga gue terkenal begini bukan gue bangga, tapi gue malu sih sebenarnya gitu. Karena bukan prestasi, bukan apa, gue ketemu setan kok bangga gitu kan. Gue gak bangga sama sekali. Maka dari itu gue pengen
ya akun Instagram gue juga yang banyak follow juga tanda kutip ya udah nggak sesuai target pasar gue lagi, karena gue biasa masarin produk-produk gue juga sendiri, produk sendiri, nggak ada endorse segala macem gitu. Jadi ya kalau lo mau debatin hal-hal gini ya, menurut gue sih gue kasih saran aja, lu kebanyakan waktu kayak deh, nggak terlalu penting juga gitu. Makanya kalau misalkan lu mau perdebatin percuma, karena logika gue sama lu mungkin beda gitu. Logika orang yang ngerasain sama logika orang yang enggak tuh beda. Semoga lu semua sehat dan tetap jadi orang-orang yang open minded alias terbuka buat segala pemikiran yang datang, karena dari sana lu bisa banyak belajar, banyak hikmah yang didapat, banyak ibroh yang didapat. Mudah-mudahan sih lu bisa open minded lah, saran gua. Dan terakhir, gue sayang banget sama istri dan anak gua. Begitupun lo, pasti lo sayang banget sama keluarga lo. Jadi semoga kita bisa jadi kebanggaan mereka, bukan jadi beban mereka. Makasih ya, makasih buat tim Bang Radit yang udah mau ngebahas ini, dan ya tanda kutip lah bisa dibilang bisa gue selipin salah satu pesan gue ini gitu. Dan gue minta maaf sekali lagi nggak bisa memenuhi undangan kalian, karena ya ini atas amanah istri, jadi gue nggak mau terlalu dibesar-besarin lagi. Itu aja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe untuk menunjukkan dukungan kamu kepada channel gue. Terima kasih guys sudah tonton video ini. Jika Anda berkenan, harap like, comment, share, and subscribe. Karena satu subscribe dari Anda itu sangat membuat saya senang guys.